Nyadi selama betemu baru ba ruai kitai iya nya dini agi enti ukai channel Panggau Libau. Ya bala peninga semua betemu baru kitai ba tusun serak ke sekali tu iya nya ba tusun ke 10 ti ba cherita Nyatup Tapang Belah ti betema iya biar kitai betukar nyawa asal meh aku enda mati ya. Tentu kitai nya tadi udah mending ke ba tusun ke semilan neh pasal ni kitai ngelengka ke sida ke benung berekak tadi benung belaban ba dalam ai nya tadi. Nah enti kita belum ninga kita ninga dulu okay. Ngagai kita ke baru ninga channel tu, anang ninga subscribe channel Panggau Libau. Ngapai mega subscribe channel baru aku iya nya ti benama Bujang Pegari Official ok. Anang ninga subscribe ok alright. Ok udah nya aku enggai mayuh jaku enggau kitai. Nyadi tu teka pedah ke aku. Ba video ke sekali tu aku enda mantai ke mua baka selama laban bangat tengah nyadi enda sepi aku. Ku jaku kemari ngumbai nya PKP kitai tu ketu ku orang enda nemu PKP kitai nyu dilanjut ku orang nyi nama penyadi munyi ke Piala Dun nama daya nyu lanjut ku orang ngagai 12 bulan lima. Pengudah 12 bulan lima ila lanjut ku orang baru ngagai 20 bulan lima nyi nama penyadi kitai aku tu ngai mantai ke mua laban aku tu nyu narai beguntin buk aku tu nyu enda nyu pedih nang adu ke nyu enda baka selama tu eh ila meh kita meda ti ku udah beguntin ila ku ngai diri baru awak tegepang ati kita meda ila nya penyigat kami dua sangga nyi kumbai kita nang lala eh kumbai kita nang nemu kumbai kita nang sigat ka aku tu nyadi sida ke ba tengah laman dia deh pan lalu belabuh ga nepu laja ke dalam sumpit. Nyalu pan lalu ngasuh Ambas seduai Ujai mai semua sida anak buah guru tujuh iku nya tadi agi bediri ke ba tebing dia tadi deh pan lalu bela sama belanda ngagai tengah laman kin lalu bebaris berintai-rintai panjai sida nya tadi. Sida nya tadi pan sama mega udah nyedia sereta nyaga diri ngena terabai. Aa guru ke enam iku ke agi meruan ba tebing ai din tadi pan lalu sama bela nyintak ilang magang nya tadi lalu sama bela terjun dalam ai ke magang-magang laban sama deka nyaga janting ke agi belaban enggau merudam tadi deh. Kai nama nya laban nyu ninga merudam nya tadi nyu nyuka alah nya tadi nyu ngangau ke bala sida Sadit ari seberai nyin ngasuh nyerang munsuh. Pia ke pejanji nya tadi enti kita bisi ninga ba tusun ke lapan nemu kita nama baka ni perjanjian orang tu. Anya meh ko jaku ni ke pantap ba ai bepantap ga ba ai. Ni ke ulih ngelayang ke seberai kin lalu belanda ke ngelayang agi tengah laman kin. Nyadi ba tengah laman din mensan madi biak meregi tu tadi lalu ngatur bala ke nyumpit. Dia iya lalu nyerauh ngasuh sida anak buah guru sama ngkenduk magang ke tanah. Ba nyadi bala ke udah sedia deka nyumpit tadi pan sama berati ke jari mensan magang. Nyadi jari mensan didiri ke iya nangka berang iya. Pama jari mensan digenggam iya magang nya nanda ke sumpit agi ditan ke magang bedau tau nyumpit. Pama jari mensan ngerembai magang lalu lima iti tunjuk jari nya lalu lima iti tunjuk jari iya udah nya dipeda magang-magang baru sida iya nyumpit ngesuh ke laja ke udah dalam sumpit nya tadi. Baka nya ke atur sida nya tadi au enda sebarang sumpit deh sida tadi laban sigi udah belatih dulu sida nya suba deh lebuh ke maya ke bisi meh lepa magang nya sida tadi udah nemu nama ti ka digaga ti lebuh maya menua sida bisi kachau bisi deregau munsuh baka nya au. Dia meh sida munsuh nya tadi udah baru ambis ulih ngelayang ke seberai kitu mimit deh jari mensan palung ngerembai wai. Dinga tenyau semiup munyi laja mansa pala sida anak buah guru ke ngkenduk ke tanah nya tadi. Nya meh ko jerita bala sida Sadit ke dulu belanda nya tadi deh. Nyau enda tedatai kediri ba sida ke udah degi-degi dia tadi. Tang meh nyau ambis tumbang magang laban sida ke belanda mua hari nya tadi deh, mua ke hari depan nya tadi deh. Udah nya tadi, peda te nyau majak mayuh ga sida munsuh nya udah ngelayang ai ke seberai kitu tu. Aa dia deh ambas lalu nyerauh ga baru mai bala sida anak buah guru ke endang sigi udah berintai bemua nya tadi lalu belanda ngalahka munsuh. Sigi nadai chamang-chamang orang menua. Adan baka ke dasur nya sida bala anak buah guru enti laban ke sigi berani sereta ngembuan penemu main jari magang deh nya meh sida nya tadi tak nadai ngengeri pemau sabut ke belaban tauka bekayau. Ai dinga ku munyi ku sida ke betembung betengah laman dia wai nyu munyi pun tapang siti rebah ke tanah. Nangka pengingar munyi sida ke belaban dia nya tadi. Baka setik aja munyi utai duku besatup mata tadi nyo munyi ke nebah merechun utai nya dia bekeletup ja munyi terabai pechah besatup pantup ke pangan diri dia tadi. Barang sapa ke terabai kena nakal sigi lalu pechah maya nya. Nyadi sida ke nyumpit majak nyumpit enda lama udah nya tadi laban meda bala sida munsuh nyu ngansak semak semak mayuh semayuh ngagai sida ngumbang kia. Dia mensan lalu ngasuh semua sida ke nyumpit tadi lalu belawa ke atas mua kaki lima ke magang. Aaa kita ngipa kaki lima di magang bereti enggau manah enggai ke nyau salah sumpit lagi pia ku mensan. Belisaan ke nguluka sida nyumpit nya tadi pan lalu mai bala iya sama belawa niki ngagai kaki lima kin magang. Datai ba din, Belisan lalu ngatur bala iya berintai manah-manah. Ambi nyamai sida nyelinting munsuh ngena laja nya legi deh. Kira ke bisi meniga depa pia meh siku nya tadi jarak entara sida enggau pangan diri datur Belisan nya deh. Nyadi wai peninga semua Belisan tu enggai kena ampit tusi ke dalam jerita tu deh. Iya tu siku ari pugu raja berani sida ba menua dia. Tang meh pengelandik iya tu nyau lebih ke agi ngagai pengawa nyumpit. Iya mega bisi ngajar sida bala bujang bujang ke rumah panjai dia deh baka ni chara nyumpit enggau betul, baka ni ngaga rumbang sumpit, baka ni ngaga laja, baka ni ngaga sarang endur Kah laja baka ni ngaga ipu, baka ni kitai chara milih milih rumbang sumpit ke manah, awak ke nakal baka nya iya. Nya maya dikangau ke sida serumah nya tadi guru nyumpit. Ti iya bejalai ati diri ngiga lauk ke babas deh. Ti iya mai enam iti batang laja, enam iku meh burung dibai iya pulai. Nadai lebih nadai kurang. Nya dinga kita. Nya tadi nyau ngelimpang enda lama kita ngenang belisan tu tadi deh. Nyadi, ba pengalaman dia, Ngumbang pelalu bejaku nanya anak iya mensan. Iya pelalu nguing kepala iya sereta lalu bejaku. Kati baka anak udah ngadang diri nuan? Tu maya iya kitai anak lelaki deka ngujika pengering diri, mantaika penyikar diri. Pia ku Ngumbang wai nelai anak biak ke benama Mensan ke bediri ba sepiak nya tadi deh. A Mensan lalu merening ngagai apai iya, iya lalu tuchum dulu sebedau nyaut tanya apai iya tadi. Mensan tu umbas iya ka pemenyigat ah nama macham kita ka bebela seduai madi tuai meregi nya deh. Iya ba serumah sida iya dia. Sigi nyadi ke buah kenang sereta buah mulut sida iya indu dara dia belama penyigat seduai madi nya tadi. Enti indu temuai bisi datai ke iya deh ka lelembau mulai kediri pemau udah meda mua siku entara seduai menyadi nya tadi. Nyi, ka sesama bela ga penyigat seduai iya enggau admin sigat kita tu ke benung nusi kita jerita tu deh. Ka bebela ga kami tu tadi nyi langgai nyu lapo di deh. Enggai menda enggau orang masuk jerita tu neh wai pama meh. Nyadi udah nya tadi mensan lalu nyaut apai iya. Ka ngumbai diri tu berani penapat sereta nadai takut. Enda ga pai bula ngumbai diri enda takut. Anang agi pengawa kitai tu nyau bebunuh ngelaban munsuh ngetanka menua. Tang nuan anang irau apai. Semua penemu main jari ke diajar guru janting agi kami duai aka tuai meregi sigi agi meruan kingatka aku belama nya. Biar sama mati betanah kitai ditu enggai maku ngalahka diri legi sagi seput bedau kandang dada tu. Anak lelaki nuan tu apai. Sigi enda mudah lari ngapa enda nikal ngapa pama empai pantup bebandir legi. Nadai kala takut tu sigi purih anak Iban empu. Pia ku anak iya mensan wai bejaku sambil meransang diri. Wong ngumbang bisi bendar ati iya arap ka anak iya mensan nya deh laban iya berati ke ari gaya sereta ulah iya ngelama tu endang sigi orang ke mereti sereta tau di amai karap ke lebuh maya ngajar pengawa deh. Anya enda berasai wai munsuh nyu majak mayuh semayuh udah ulih ngelayang ari seberai nyin. Laban tubuh munsuh ke mayuh amai de nya alai sida nya tadi nyau nadai entu sama ngelayang ari penai ke alai sida berekat da tadi. Nyau mayuh agi ke ngelayang ari ulu ngelayang ari ili sida nya tadi laban nyu pambar nya tadi deh. Sebarang sapa ke betembung enggau sida anak buah guru ba mua din alu pantap ga ba din. Sebarang sapa sida munsuh ke ulih ngelebus kediri ari sida ke udah betachah mua din lalu belawa deka nyerang sida ke betengah laman dia. Tak bedau sempat, ko jaku tudah munsuh ka dulu belanda ngagai sida ke tengah laman dia tadi deh. Dia deh sida ari belakang lalu nikau enggau sangkuh sida ngagai munsuh ke belanda tadi. Eii peda ke tudah munsuh nyau bumbus perut sida laban sangkuh sida bala ngumbang tadi. Meda munsuh nya nyau majak mayuh deh ulih ngelebus kediri ari baris sida anak buah guru ke ba mua sida dia tadi deh. Dia ngumbang pan lalu nyintak ilang iya. Meda apai udah nyintak ilang iya mensan lalu nyintak gilang iya mega lalu dikedar ke ke langit kin ilang kayau nya tadi. Meda mensan ngedar ke ilang ke langit semua bala sida ke belakang din pan sama mega nyintak ilang sida magang-magang. Ngumbang lalu nyerauh. Bunuh ko ngumbang serang pumpung pala pia ko ngumbang tadi. Ko iya nya tadi nya ko ngumbang ke bejaku nya tadi. Ninga tuai sida iya mai nyerang bala pan lalu sama kechit magang-magang. Nyadi baris ke megai sangkuh tadi pan lalu sama nikau ke sangkuh sida baru ga ke ngagai munsuh tadi sida lalu nyintak ilang kayau sida iya. Nemu kita wai. Peda ko biau ilang ngumbang wai. Nya baka biau pilo bilun kabang sema ko jaku nyi alah di nya. Sida ke ba sepik-sepik nya tadi ke tak nadai berani siku ke semak iya laban enggai ke pejuma pala sida nya tak putus ngapa laban ilang ngumbang. Nyadi tudah mensan lebuh maya sida ke bela belanda nyerang munsuh mansang ke muka tadi deh. Iya sigi lalu belanda nguing ngagai mua ari ili kin. Laban iya nemu deh empa apai iya ngumbang lagi sigi pama amai enti udah ka belaban. Nya iya tadi enggai semak apai iya. Pia ko pikir tu tadi au ti kita ka nemu bala semua deh. Sekali ngumbang nya miau kilang iya. Ngelima pala putus enda begulai enggau tubuh munsuh agi nyi lapa deh dialah laban deh nya. Puh ujan kami. Nyi ujan kami miri wai. Keti kita menua bukai bisi ujan. Aku nusi ke tu 24 ari bulan 4 taun 2020 pukul 7.40 lemai malam. Nyi ujan kami. Kita dia keti baka ngarap ke hari kita dia manah au. Nadai ga salah enti ujan nya pun ka manah nambah ke ai au. Ni ni tai tadi nya iya. Eh anang guai. Aus. Nya rangkai beterekung ku nusi kita jerita. Kita nya enda ga nemu ji maya ku nusi ke tu ji sesurung kita ga utai ke sebelah nya. Ni nemu agi bisi laluh kini hari nya. Pama meh kena masah beterekung aku ke kuchah-kuchah bejaku tu et kita nya ka aku. Anang guai au aku ngirup ai kitai dulu. Akai dai nya iya. Baru ka lelancar nya iya tu baru ka lelancar agi asai iya. Amat ukai nyamai nyamai nusi genti maya aku ngerangkai deh. Ni tadi. Nya iya. Adi tuju iya ngena terabai aja deh wai. Din sida semua munsuh din sida munsuh terebai. Pulai kai kin baru sida terengkah sema ku jaku. Aa nama da agi deh bepantap, bebunuh, bekayau, betachah meh sida iya dia tadi ngelaban sida merudam kari menua Tinting Sanjan ba tengah laman dia. Nyo nyo hahaii dinga kita nyerepung aku rangkai hahahaa macam ga ulah. Nya udah ngeru ai tu agi ga rangkai ka aku. Eh engka ai nya nak ngam ai irup aku tadi ai amai engka enggai ai amai kini eh kita baka kena nemu kitu. Bukai nyamai-nyamai ngiga ai nya maya tu dah kedai cina tutup. Ni tadi nya iya. Ujan ngumba amai ga maya nya. Nyungai badu-badu nurun ari pintu langit nyin. Nyadi bala semua lengka kitai enda lama ga sida ke pantap betengah laman dia tadi au. Nyadi diatu kitai nguing baru nyau ngenang sida guru ketujuh iku tu tadi deh ke ba pendai din. Baka ni enda ga gaya sida tu din deh. Nyadi lebuh maya sida ke sama nurun ke pendai kia magang tadi laban ka nyaga guru janting ke agi bebenung perekuh enggau merudam tadi deh. Dia deh munsuh ke nurun ari bukit sepiak nyin tadi. Enggai enda enggai sida iya sigi dulu sida iya mansa ai nya dia baru sida ulih ngelayang ke sepiak kin. Barang sapa ke mansa ai dia enda alah dikenggai enda alah dikelari ke agi sigi bebuti dulu enggau guru enam iku ba dalam ai nya tadi naka punggung nya deh. Laban ke sida munsuh kelalu mayuh deh nadai entu mansa sida guru enam iku nya sida tadi bisi sekeda tadi nyulih ngelaung ari ulu ari ili deh. Sida ke dulu nya tadi laban ke bedau tentu ulih akal nyeliah kediri ari sida ke ba dalam ai dia. Sigi nya baka nganjung paung empa jani wai sida nya tadi. Nadai tau nurun sida munsuh ari tebing ai sepai nyin. Tak lalu sambut sida guru enam iku tadi ngena ilang magang-magang sida nya. Abih mayuh sida munsuh sempat mantap sida guru tadi dua tiga kali aja udah disilat sida guru tadi lalu kediri magang pala munsuh ari tubuh nyi. Nyadi Janting seduai Merudam nyau ari tadi kendang lama udah beleka laban sida Merudam nya tadi nyau ngenyit deh mayuh nurun kai kia laban ke deka ngalah ke rumah sida Ngubung Umbang. Seduai nya tadi nyau ngai nyadi berekak enggau pangan diri laban Janting tu nyau limpang ke ngencit mepat bala munsuh enggai ke ulih niki ke rumah kin. Pia mega Merudam nyau enggau sida bala petachah ke dia ngelaban guru enam iku nya tadi. Aa meda bala nya mayuh mai datai nyerang rumah sida kia da Janting lalu begerah ngasuh sida bebagi tubuh enggau jampat. Nyadi tubuh tiga nyaga mua ari ili, tubuh tiga nyaga nyaga mua ari ulu. Sida tubuh enam tadi pan lalu bebagi sama magang bela ngambi endur ke pilih ati diri empu jaga dini endur ka diri empu. Nyadi, sida ke belawa kili kin enda mukai-mukai nyau bela tekenyit laban meda mensan udah dia. Tak bendar rancak amai wai mensan nya tadi meh betachah enggau munsuh dia. Meda mensan nya tekediri aja dipesaup ke sida bala munsuh deh. Dia meh sida guru teriku ke baru datai ba tunga ili enti tadi pan lalu serentak sama kechit megang ngagai mensan ke benung pelampat sida munsuh nya tadi. Oh peda lalu begau ga sida munsuh tadi laban kenyut kenyit meda sida ke tadi nyung kakai ari belakang kena pantap. Nadai chechamang wai lalu kediri pala munsuh ari tubuh nya. Meda mensan nya tadi nya bisi orang nulung nya meh sida munsuh lalu ba nya anjak wai ngelawa sida ke empat kili kin ke besatup din eh ke bepantap din. Iya ke tunga kulu pendai kin pen sama mega nyung ngansak kin mega bala munsuh sekeda bebagi tubuh. Nyadi, Janting seduai merudam lalu nyambung baru ga berekak ba ai dia tadi laban bala nya udah ga mimit ba ai dia deh laban nya udah baik ke atas ke magang-magang tengah laman ke magang-magang deh. Nyadi nya tadi kira ke iklan seduai kena lama nya tadi. Aa bunyi bala sida ke pantap labuh ketepak kai kia anang nanya ke wai. Nyau munyi orang ngugur tauka ngerarah kebuah lumuk ari puchuk din sema ku jaku. Munyi sida labuh kai kia ne. Kenya ku munyi laban mensia kelalu chukup mayuh deh sema ku jaku. Tiga kali pemayuh ari sida serumah nya tadi. Pemayuh bala munsuh datai ari Tinting Sanjan nyin. Nya ni nyalah laban nya tang kitai enda nemu meh legi au bekeni bulu sida ngumbang tu legi. Ba mua-mua meh sida dia wai ari tunga ili nyin pia mega ari tunga ulu kin sama nya tadi. Nyadi udah nya tadi lengka kitai dulu ka sida nya tadi awak ke dulu kapa ne sida iya ngetan ke din dulu deh. Nyadi diatu bala peninga aku mai kitai nyau ngenang sida ke nyaga rumah din ga agi. Aa nyadi sida ambau ke diasuh ngumbang nyaga rumah sida ari belakang din pen nyau mayuh semayuh ga munsuh deka niki ari ujung bilik din. Tang lalu bedau ulih siku sida ari munsuh nya ulih niki ke ujung bilik ke nya deh laban. Anak buah murid ke nyaga din tadi sama bela tegar memagang nya nyaga tiap iti tangga belakang rumah sida serumah dia enggai ke ulih tiki bala munsuh. Nyadi ba dalam rumah dia bala sida ke indu sida ke tuai kena dapat enggau orang ngelaban munsuh tak sama bela nadai engkeretik sida nya tadi laban nyau ninga munyi sida serumah pantap enggau munsuh tengah laman din dia. Sida sama bela takut wai. Iya ke indu tadi nyau beberap enggau indai enggau diri menyadi. Anak mit mega nadai dasuh tau memunyi magang laban lalu dikurung ba dalam bilik deh enggai ke pansut keruai bemain lagi deh. Bukai nya main ga bunyi kati nya terabai nya ke pecah bunyi duku pantap bunyi nyerauh nya bukai meh main nya deh. Beganyang aja asai rumah panjai sida nya dasai ke sida ke dalam rumah nya tadi deh. Anak mit ke agi nusu kena nemu utai nya nyau bela beterauh nyabak wai. Nadai alah lara nya laban agi mit deh. Indai indai. Ka kemi aku indai. Pia ku sebi wai. Nelai sereta madah ngagai indai ke penama Rayang. Apu. Tat ke dulu manah. Legi nuan kemi. Nganti sida apai deh udah tembu pengawa betengah laman din. Pia ku indai Sebi nyaut anak iya. Nyadi Sebi tu anak indu tuai guru Janting. Nyadi iya nya tadi tak benung dara raya maya nya deh. Benung tau belaki sema ku jaku deh umbas iya jelan pemajik ga ari sida serumah dia ke Sebin tadi. Semua utai di dapur, utai di rumah enggau tanah tadi udah temui magang-magang nya tadi. Nya meh tau dikumbai kitai tau belaki laban udah nemu gawa bedapur berumah ngintu rumah. Nya iya ukai baka indu dara diatu it baru sekul udah nemu ka belaki. Nya daun ubi nya kada ke nemu manduk kada ke nemu nutuk nya kada ke nemu ngusuk nya it jangkam enggau jera sida ka amat sida belaki. Netu meda laki mimit ka aku. Kanjai, ku ibu kerabang ngeli nya. Nemu kita ingat kita ke ibu kerabang ngeli ke nyebut kanji nya it. Nadai agi kita ninga rita ibu nya neh. Ngarap ke gerai meh au. Ndai indai, ari tadi aku tu ngetat ka kemi tu indai. Nyu nalah tat ka aku agi tu nya meh aku tu madah ke nuan minta ulu ke nuan indai. Pia ku Sebi wai sambil ke bejaku entari sambil ke jari ke megai perut iya ke ngenan ke nya meh nya tadi au enggai ke nya tekemi dalam bilik dia deh kita indu nemu agi kita. Di ukai enda nemu agu kitai ba ujung bilik din enda begulai enggau bilik dapur kitai. Ninga di munyi orang nyin ba ujung bilik din nya benung pantap nya. Ninga di munyi nyawa orang din nya benung beterauh ngasuh beretan ke kuta enggai ke tebuka. Ti tua pansut lagi udah tentu tua dipepat dipeda sida munsuh lagi. Mati tua dipumpung sida munsuh lagi nemu deh. Enda takut di ninga orang nya pantap baruh nya din. Ti ulih tat ke dulu meh endu enda lama da agi nya tembu pengawa sida apai di legi. Legi aku ngulu ke di ke ujung bilik kin. Pia ku ndai Sebi entadi ke bedama Rayang bejaku sambil merap menyadi Sebi dua iku ke agi mit deh nyadi siku indu. Adi iya ke indu nya tadi baru nemu bejalai nyingkang rebah nyingkang rebah nyadi siku da agi entadi laki udah tegar enda nya bejalai tang benung iya manchal enda nemu reti utai lara enda nemu utai ke nadai maya umur nya deh. Aa udah nya tadi limpang indai sebi benama Rayang tu tadi deka ngali ke anak iya ke agi indu ke mit tadi ke alai penindu iya empu. Anak iya nya tadi nya tetinduk diri pemuas ke diberap iya lalu tusu ke iya deh. Nyadi sida iya empat nya tadi madah kita ba dalam bilik tinduk nya belalai. Nemu kita? Aa benung indai sebi ngalih lalu ngali ke anak iya ba peninduk iya dia. Peda enda lama udah nya. Sebi palu angkat wai. Ta enda beba bah inya tadi ko jerita lalu nyau tanjun tanjun iya tadi bejalai ke dapur kin lalu muka pintu ujung bilik sida iya lalu nyau iya belawa nuju agu sida ke belakang bilik din deh. Nih aman ne. Nyadi ni kita ke bala nembiak kemaya hari diatu. Engka kita enda nemu nama reti agu ku aku tu. Jaku kita Iban ke bendar mamai agu. Jaku kitai kemaya hari diatu jamban. Nya ke nya yau nemu kita ingat kita nyau ngan kita ila tanya anak uchu uchi kita enda nemu ila. Sekali nguing indai sebi tu tadi pengudah ngali ke anak iya ba penindu nya dia deh. Sekali tak meda sebi tak nadai duduk nunga iya dia agi. Ni mua iya pan lalu puchat kelat. Nya mih indai sebi ke benama Rayang nya tadi. Nyau tenda berasai. Nyu nyerauh ngangau ke anak dara ke benama Sebi enggau naka pengingar-ngingar nyawa iya. Ngasuh anak dara iya pulai ke bilik ke iya baru. Nyadi belisan ke agi meruan degi-degi bekaki lima dia tadi ngatur bala iya ke bukai nyumpit munsuh dia tadi. Ngam bendar maya nya iya bediri ba kaki lima sida Guru Janting. Dia iya lalu malik ninga nyawa indai Sebi tak ngangau ke nama Sebi. Munyi kangau nya tak lain bendar didinga iya. Ukai kangau begadai. Ukai mega kangau baka selama. Tang menyau baka bisi dituntung penusah sida betengah dalam bilik din. Dia indai jelawat ba sepiak bilik sida indai Sebi tu tadi nyu tekenyit ninga munyi nyawa indai Sebi nyu rerauh ngangau ke anak dara iya. Nyawa indai Sebi nyau didinga ari bilik sepiak-sepiak taja pan maya nya munyi sida ke pantap enggau munsuh ba baruh dingar deh. Indai jelawat pan lalu nyapa ari bilik sepiak. Apu, iya lapang enggau sebi wai. Pia ku indai jelawat nanya nya tadi. Nadai gina sebi tu nyaut utai tanya iya ari bilik sepiak nya tadi. Belisan perlu beguai-guai belawa ngagai mua pintu ruai sida indai sebi nya. Iya perlu malu pintu bilik sida nya. Nama penusah kita dalam deh indai? Pia ku belisan nguji nanya ari ruai. Tang nadai ku orang nyaut. Meda pia belisan lalu malu udu agi ke pintu ruai nya tadi engka te indai sebi enda ninga deh. Nyadi indai sebi maya nya udah ba dapur din nyi ni nya kan bisi ninga utai ku belisan utai ku indai jelawat. Iya belawa ari dapur nya lalu nyau pansut ke ujung bilik kin lalu nyau ngelawa agu sida iya din laban rumah orang kelia deh ti kita asai ku ampit kita ke tetuai nya neh agu ujung bilik din bisi siti ke jalai kitai kin pia iya ukai baka diatu begulai dalam bilik rumah kelia nya ku aku tu. Datai ba pintu agu nya tadi. Dia deh Sebi baru udah tembu ke mai. Dah tembu deh endu. Pia ku nya Sebi nanya ari mua pintu agu entari enggau ati ti irau deh. Au udah indai. Pia ku Sebi ga iya perlu nyaut deh. Nuan tu bangat enda ninga jaku aku. Enda meda deh utai ba baruh din benung orang benung bunuh. Pia ku indai iya bejaku nganu tudah endu Sebi nyi. Nyau enda berasai nya tadi nyemerak anak dara iya nya tadi bai ati kelalu irau nya tadi deh. Iya nangi ke anak iya Sebi entat telabuh kini tauka terap kini bejalai ke ngelawa agu sida kin nya utai dikirau ke tadi kelebih-lebih agi maya nya tak benung iya nyadi utai baruh nya din deh. Aa pansut metera sebir jamban eh nyeh ari agu enta tadi. Aram jampat tua jimat ke nuan nyingkang lagi pia ku indai iya. Seduai pelalu nyingkang ke mulai kediri ke bilik dapur kin. Nama deh betunda udi meh seduai nya tadi entudi pangan diri. Nyadi indai sebi nya dulu lalu sebi tu tadi dudi sambil entudi sambil duai pegai jari laban indai sebi nangi ke sebi terap lagi deh. Laban geregal buluh ke titi seduai nya tadi maya nya benung licin bendar ketegal ari ujan. Lebuh maya indai Sebi udah nyingkang tama ke bilik dapur, dia deh kain Sebi wai. Tanda mukai-mukai. Ta tekait ba pala tangga peniki ujung bilik sida iya maya iya ke nyingkang tama bilik dapur kiak tadi nyi. Nyepi kain nya tekait, dia iya lalu ngeleka ke jari indai iya. Iya lalu ngulih kain ke tekait nya tadi. Nyadi benung ke ngulih kain tekait nya tadi, dia indai iya lalu nguing meda sebi nya tadi. Nyau kusil ke kusil ngulih kain ke tekait nya tadi. Engka nya dalam deh, engka nya charik eh, engka nya sangkut dalam deh. Dia indai iya lalu pansut deka nguji nulung iya. Tang meh tena mukai-mukai laban geregal ba dia nyau licin. Udah kena ujan pagi sepagi-pagi nya tu. Aa dia di indai iya tadi wai tak lalu tegelincir nyi ba mua pintu uju bilik sida iya dia akai akai akai. Seninjik bendar ga maya nya sebi baru udah ulih ngulihka kain iya ke sangkut pela tangga nya dia tadi. Lalu. Deka nyingkang ke tama ke dapur kia ga Sebin tadi tu. Tak baru udah bediri ga tudah tuai nya tadi peda te kaki iya lalu duju indai ke tegelincir nya tadi. Kaki Sebi perlu ngelantar labuh ari geregal ujung bilik sida nya tadi. Nya meh Sebin tadi lalu labuh nyau enggau panjung-panjung laban bai ati kesal. Nasib bendar ga maya nya tu ai Sebi ulih paut sempat ga paut ba kaki indai iya. Jari indai mega pan lalu paut ga ba mua pintu dapur sida iya dia. Nyi nama deh penyadi. Tak nadai penyadi nyadi meh seduai mindai enti tadi ka aku. Nya meh ko jerita nyawa indai sebi nyau kalau-kalau minta tulung minta sah minta bantu. Nyau rauh-rauh madah kediri mati. Pia mega sebi nyau jabak nyau rauh-rauh madah kediri ambi aku indai ambi aku indai. Pia ke munyi nyawa ko sabak tudah tuai nya tadi deh ngan nyadi ga aku nyu nyabak ga ditu nusi kita chunto nya. Nyadi nyawa indai sebi nya tadi didinga belisan ari ruai nyin datai din ga nyawa nya tadi deh. Apu, parai meh indai sebi ngundu sebi nya ulih munsuh dia. Pia ku indai Jelawat, nyau lerahuh gari bilik sepiak sida iya nya laban ke ninga deh. Ninga indai Jelawat madah ke indai sebi ulih munsuh, dia deh belisaan lalu malu enggau udu agi pintu ruai sida nya tadi ngasuh sebarang sapa ke bisi ba bilik dia muka pintu ke iya. Tang lalu nadai ga orang nya nyaut iya deh. Ninga te bisi nyawa orang rerauh minta tulung, dia diambau ke benung enggau sida ke bukai enteri belaban enggau munsuh nya tadi pan lalu malik ke belakang ngiga tunga dini penatai munyi nya ari ni. Sekali iya meda, Sebi enggau indai Sebi nyau bela sama ka labuh ke tanah sambil pegai paut enggau pangan diri nyi. Haa dia diambau lalu nyau belawa nuju ngagai seduai kin deka nulung seduai ke nyau sama rerauh minta sah nya tadi. Meda ambau tang leka ke pintu kuta dijaga iya. Dia deh sida ke bukai pa lalu merening magang ngagai belakang laban ka meda nama ga kebuah ambau nya ninggal ke pintu kuta jaga iya deh. Sekali sida ke bukai nya tadi pan sama bela merening magang utai ke ka nyadi maya nya ba ujung bilik sida Janting deh. Meda sebi nya begitang ba ujung bilik dia nya meh bala munsuh wai nya begau nya manjung nya melut leka mata sida iya meda sebi ke nya gitang-gitang nya tadi. Semina nganti ka labuh ke tanah aja nya tadi. Tanda berasai, munsuh lalu ulih tetembus ke kuta ke jaga ambau nya tadi laban muak ari ambau nya nyu nadai orang nyaga agi deh. Laban sida ke bukai bela sama nyaga alai diri empu magang deh. Nya meh bala munsuh nyu bela bebaik-baik betitih-titih mansuk masuk ari jalai ke dijaga ambau nya tadi. Akai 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 nadai penyadi-nyadi deka aku. Ketegal ulah Sebi enggau indai ne tadi, pintu kuta rumah sida iya ulih dipasuk munsuh nyi. Bala anak buah guru ke nyaga ba belakang rumah pan lalu begau sama beterauh bebai nyaga pintu kuta. Sida lalu belawa ngagai munsuh ke udah dulu tama ke alai rumah sida kia. Nyadi munsuh ke belawa nya tadi lalu nitih ka ambau magang-magang sida iya laban sida iya meda indu dara iya nyau ka labuh ke tanah deh peda sida iya nya utai ka perebut ke sida munsuh nya dia. Aa bedau sempat sida munsuh ngagai ambau sida perlu ditekat bala anak buah guru baru. Ke sekali tu sida nya nyau semak amai wai belaban enggau rumah ba rumah dia. Nya meh sebi nyau rauh-rauh minta ambi indai iya enggai ke iya mati lagi ku iya. Nyadi indah iya baka ni agi indai ka angkat ga deh. Ni kaki nya agi paut iya enti ngeleka ka jari agi tentu duai sama-sama labuh kin pia ko ati pia ko pikir indah sebi ari nya meh nya nyadi angkat. Nyadi ga ulah seduai menyanak nya ka aku. Sekali enda lama udah nya sebi tulih ke runding. Kaki iya dasur ke lubah-lubah lubah-lubah dipanggai ke ba gigi tangga ke alai kain ke sangkut nya tadi. Tang meh nya tegelincir baru ga laban ke basah da tangga nya tambah mega ari meh nya ujan penapat deh. Nyadi ambau tu tadi nyu ngetu dulu iya enggau orang besaup ke munsuh ti nyau deka udah semak-semak rumah sida kiya belaban. Nadai orang ba tengah laman din nemu ulah sida ka ba ujung bilik dia tadi nyadi-nyadi nya ka aku. Aaa nyadi maya nya mensan nyu sigi udah pulai tengah laman iya betechah enggau bala munsuh dia deh. Sekali iya ne tadi nyau tak tepeda ke sida ke ujung bilik din nyau baka ke semak rumah amai amai sida nyau betachah enggau bala munsuh dipeda iya ari tengah laman tadi deh. Dia mensan tak bisi meda siku tubuh orang begitang ngena kain dipeda iya. Iya lalu nguji beratika amai amai sapa ke begitang nya tadi. Lalu nguji ngingatka nya ujung bilik sapa. Sekali iya teringat ke nya tak ba ujung bilik sida guru janting nya. Laban iya meda kain ti dikena orang nya tak asai kala iya meda nya. Nyadi lemai kemari bisi siku indu dara sida serumah ke mansa iya pulai mandi ngena kain nya. Aa sereta nya tadi nya udah ingat maya sapa ke bempu kain nya mensan lalu nemu nya kaki sebi nyu kita kitang nya tadi sereta iya nemu sebi. Mensan palu enda bebah wai lalu nyau iya belawa nengah baru rumah nya tadi nguji napat ke sebi ti ka labuh ke tanah ke dambi munsuh nya tadi. Munsuh bojo bilik nya majak ngansak semak sesemak wai sida ambau nya majak surut surut laban munsuh nya nyu majak mayuh semayuh ari belakang nya deh laban ari belakang nya nya udah tembus kuta rumah sida iya. Tambah mega munsuh nya tadi nyu mayuh laban deka berebut ngulih ke sebi ke agi begitang nya tadi. Mensan ke belawa ari tengah laman tadi lalu nengah baru rumah lalu terus nuju ujung bilik Sera Janting sambil iya nyimpan ilang kayau iya ngagai sarung. Sambil mata iya udah bisi meda dua tiga iku munsuh udah ulih nguji niki tangga ujung bilik sida Guru Janting tadi. Tang tegelincir belama laban kelicin nya meh sebi ko jerita. Nyo rauh-rauh minta ambi indai iya rauh-rauh madah kediri parai. Enggau sabak-sabak nya tadi. Aa mensan lalu laju agi ke iya nya tadi belanda nengah baru rumah nya tadi laban iya nya meda bala munsuh nya nyau majak mayuh ha udah ulih niki tangga ujung bilik nya tadi lalu deka nyapai kaki sepi nya tadi. Nyadi sida munsuh nya tadi ke madah kita berebut nya tadi bejujok nya tadi betarit pengan diri pama siku udah niki juk ke siku ke niki siku juk ke nya nya tadi. Enti munsuh nya begadai niki lapa nya udah lama sebi nyulih sida iya te laban nya berebut tena mukai mukai deh apai deh indai. Dia da jari siku munsuh. Tak ulih tejapai ke kaki sebi muak ari sepiak kanan iya ngam-ngam ba buku lali iya dia. Nyi nama deh penyadi deh. Nya meh sebi tadi nyu bisi ngasai kaki nyu bisi pegai orang deh. Tak lalu nyerarat nyabak madah ke munsuh udah bulih kaki iya. Sereta iya nyerauh madah ke munsuh udah bulih iya, indai Sebi nyau manjung udah ambis ati madah ke anak iya mati enggau sabak-sabak. Nyi. Tudah tuai nya irau deh laban Sebi nya madah ke iya nya tadi kaki iya dah ulih tangkap munsuh deh. Nyadi indai Jelawat ke ninga panjung indai Sebi nya tadi pan lalu nyerarat ga nyabak ari dalam bilik din madah ke Sebi udah diulih munsuh. Ambau lalu merening ngagai Sebi. Tangga ujung bilik sida Sebi maya nya nya udah penuh padat wai laban munsuh. Jari munsuh nya bela bekechapai deka nangkap Sebi sambil enggau mata sida ke melut meda pemajik Sebi nya tadi. Sempat ga sempat ga munsuh nyari meda Sebi meda pemajik Sebi nya tadi. Sebi maya nya sigi nadai ngira diempu idup agi iya. Sigi ngira diri empu parai. Ambau pan lalu belawa nuju ngagai tangga ujung bilik sida Janting laban deka mantap sida munsuh ke udah ngemenuhka tangga nya tadi. Atang meh tenda mukai-mukai wai. Tah bedau sempat ke tudah ambau datai ba tangga dia tadi. Peda tetangga ujung bilik sida Janting tadi. Peda tetangga ujung bilik sida Janting tadi wai. Nyu munyi ke semetak baka munyi ke guntur meletup. Nyau pechah pambar sereta pelanting lalu patah dua laban bekau kaki tumpu ke mensaan nya tadi deh. Ke datai ari baru rumah nyin tadi. Ukai nya main ga penegar mensaan nya belanda ngerumban sebi nya tadi deh laban ke enggai ke ulih munsuh deh. Berapa duju empa kaki nya kin nya. Semua sida munsuh ke bisi ba tangga nya tadi pan lalu bela pelanting magang-magang-magang dalam babas kin. Peda tak din sida terengkah. Madan tubu din sida terengkah kapa nyenda sida din jera sida ke nya ngaga sida bengat tenda ninga jaku. Sereta maya nya mega sebi palu luput laban bai kelalu kesal sereta bendar amai takut lalu bai bendar amai nyabak. Mata iya pejam jari sebi palu tebeleka ari kaki indai iya. Sereta jari sebi tebeleka ari kaki indai iya ke endur iya paut nya tadi. Indai sebi ngasaika jari sebi nyu nadai agi megai kaki iya agi. Nyau inggar agi nyawa iya nyabak enggau panjung-panjung. Sebi palu labuh ngam-ngam tangkap mensan ari baruh. Indai sebi palu luput laban dibai kelalu tusah ati nyabak ke sebi. Iya pan lalu labuh lalu sambut amau ari baruh. Sema ku jaku deh, tak bedau terengkah indai sebi ke deh sambut ambau nya tadi, dinga teberentum munyi meletup utai bemua sida iya dia munyi utai labuh ari langit. Sekali meda wai pambar magang bala munsuh ke bisi ngelingi sida iya ujung bilik dia tadi endur pengerengkah utai nya. Indai sebi pan lalu chun-chun bendar ga sambut ambau seduai mindai sama luput enda nemu utai agi. Mensan nyambut sebi, Ambau nyambut indai sebi. Seduai Mensan enggau Ambau pen sama besatup belakang enggau pangan diri laban nangika munsuh nyerang ari belakang deh. Maya nya angin agi balat amai wai bepuput lalu utai nya dia agi bedau tentu ulih nyengalau bendar deh peda Mensan seduai Ambau. Seduai sama bela ngadang diri empu ngira diri sigi belaban enggau utai nya lagi ku ati seduai. Aa kira kena lama udah nya ribut pan lalu belubah ngetu. Dia seduai meda bisi siku orang laki udah degi-degi ari tadi bedepan mua seduai mata seduai dia dipeda seduai tu. Pendiau orang nya peda seduai iya asai ke ngelala asai ke enda. Laban orang nya melakang ke seduai iya deh. Lebuh maya orang nya bediri jari kanan iya bisi megai siti serumbang sumpit. Nyadi sumpit nya dipeda mensan nyau bekilau perechik bechurak kuning emas. Nyadi laban ke orang nya ke bediri melakang ke duai nya ke bala temu duai mina duai meda ari belakang orang nya bediri megai sumpit. Nya peda duai tadi tang enda nemu sapa ga orang nya deh. Nya yau. Nyadi bala peninga bala pemacha aku ngelengka kitai naka tu dulu yau. Nyi ba tusun ke 11 ila eh 12 ila. Eh 11 ke 12 eh aku pernah nemu. 11 meh. Baru kitai deka nemu sapa orang nya. Sekali ke nya orang datai tauka sida serumah nya dia empu. Nyadi bala peninga wai penyadi semua ke dah lama nganti cherita tu tadi ku deh nyinuk kitai ninga ku nyusi cherita neh. Ditu ku ngelengka kitai au anang wai benanu kitai ooh. Nyuka sejam aku nusi ke tu nyo. Nyuka 50 minit tu. Tu nyu udah berapa aii deh wai aruh iya meh nyawa tu aus deh nyu rangkai terekung ku tu. Ba tusun siti nyin ila aku nusi ke kitai. Sapa orang nya lalu bekeni ke rumah sida nyin ila laban udah pecah pintu kuta ari belakang. Nyadi anak ningan wai betemu kitai ba minggu ke deka datai ninga ke tampung tu nya aja ari aku tuan raja kitai nya bejam pagari anak ninga semua siga sama selalu keep support this channel don't forget to subscribe. Thank you. Bye bye. Selamat diau ba rumah laban diatu kitai disambung orang PKP kan sama nyaga pengerai diri semua au. Nya aja ari aku. Bye bye.